sima sirai bo tam khai khai arang lo bole asal jati jati dofa dofa हमने boino kodi thangmani abo tam labung khasa bo nijera tipra sar je mangne maktham bi loge tongai ro se thogoi tongma klai khai yade bo ham kurung tongbai ne kaisa news sunung mani Rajesh tipra je sini sa Devid morsing pedel yatra khai tongmani agartala to Delhi porjonto kai kubangma borong no bono rang bo galpe rok ba hoka hamani bagai Rajesh tipra da kok khursai tongo o Google Pay tu o je online tu rang ro hamani sini sa Devid morsing no o rang ro biang thabai ja bini team rong no charia hainish Rajesh tipra da bo onek no domki mane koksil jai tokta tipra sa nimu hamiawi khana de Rajesh tipra nung bahai ke saiman nung bo rangsau rangsa hina asuk Delhi kolomba borong je nok bara rong nai thumani te hotel bara rong nai tongmani jaga te maisamani o jagan rang thangmale tipra sa samung kaham khai tongpru sini sa Devid morsing tabo bo pedal yatra khai tongmani jaga bo nung bahai ke mung hamya silsaiman abode nung nai tong ha nung abode nai tong yanglai niji tipra sa ni bagai samung khai tongmani niji news tipra sa news 8 nung niji news artu to si nung bahai nung sini sa Devid morsing bagai tabo khaine silsi taka tipra sa bai tipra sa botini ani ni bagai khaya botini sara dunia tipra sa ni bagai si pedal yatra khaijagai tongo abo si nung tabo koksil jai toha nung tabo lachi mung ri toha rang jaja hai jaja khini Rajesh tipra nung guys onek tension nango tamoni gai niji bai niji si ko ang said ba niji bai niji si wale na nangnai podre khaya ta Rajesh tipra tam saire pika Rajesh tipra nung tang tamo saire pika niji bai niji no sinumba walai dinai togri nai beli niji bai niji sinade yanglai chaya no nyawe pedal yatra khai tongo salsama ya Delhi sogoi mani ya bolo tabuk tini Rajesh tipra miani salo bo tamonani bagoi call khayu bo news ar 8 ni hini bu saya call khaimani bagoi direct si sa Devid morsing ni rang ro khai rang rong ni si bo direct sai ji koksil jamani rang rong ni si homki domki rui mane lachi phulna ni ta sa Devid morsing no bo mane o je pedal yatra khai tongmani Rajesh tipra ni buddhi khai bhaige tola khiklaiman abosi chai to ta Rajesh tipra ni khai tipra sa ni bagoi pedal yatra khai tongo tipra sa ni bagoi pedal yatra khai tongo tini ni ani bagoi ya tini sara tipra sa ni bagoi tini next generation ni chirai rok phu kosto tama thung o generation ne hai tini nong hai Rajesh tipra hai borok tong hangai tini tebu chini dofa komornai tebu dofa komornai niji tipra sa ni bagoi samung kaham khai tongmani jin sa Devid morsing arsi bo biang kok sawoi lachimung phunui tong thatabu rang chaja khai chaja kinoi o rang rok biang thabai kain chau Rajesh tipra ni khukti norong khane man kana Rajesh tipra na ekdom kok samani wrong ekdom pura tamo hini sapekya bokrogo kisa wansung mung dadi tipra sani bagai samung khai tongmani jaga kebengnai borok tongnai abang saimono fi asa Devid morsing o kebengnai borok no busu tanchu man haike tanchu thangnai fia tipra sani bagai samung khaimani tipra sani bagai samung khaine hini je Delhi hasta thangmani sini sa Devid morsing ang bisas tongo bo o samung no khai jate successful ongoi phainani yung thung Delhi thango hini bu omoni do Delhi thangoi bu chini sa Devid morsing pia bo Delhi soi kenoi bini onek tebu kosto tongo tamoni ke sogoi mani yagolo bahai success ongno bana ajaga koto meeting sitting khainai pore ma de maya ochini ha ochini dofa chung chini dofa tangsi chung buini dofa bai sangnang jaga khuknang jaga oi tongo tabuk che tebun Rajesh tipra sairi peka tamo hino niji bai niji ne se mukhang som rilainani nai tongo niji bai niji no si bulai toklai khaina nai tongo bo dunia sogoi ga chung nai di niji bai niji no si tabuk khai chung rilainan hai pa khai ton bai khachini Rajesh tipra khoroksa bo news ar 8 ni tui botini sa Devid morsing ni bagai hamya koksil chai tongo niji bai niji tongna de ronyang ke te kuno sailak porika guys tinin video asung chajagai tong